makder tayo kakabsat, ket makipaset tayo ti kanta apang lukat. Hintay amin iniri, niyaya ti Diyos sa nasudi, tuyal daw hanapini, daytoy tiyal daw, kainaramid ti Apo. Umay kayo, nagraksak tayo, iti tambur ken gitara, agtukar tay akanta, idanggay tay intay sala, nagraksak tay ken kuana, daytoy tiyal daw, kainaramid ti Apo. Umay kayo, nagraksak tayo, nagkapo amin iti Ama, ni balay giken tiksa, amin nga imbaken ginawa, salun at biyaken piksa, daytoy tiyal daw, kainaramid ti Apo. Umay kayo, nagraksak tayo. Kakabsat na tipon-tipon tayo manen, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Ada kuma kada kayo ti grasya ni Apo ti Jesucristo, ken ti ayat ti Dios nga Mateo, ken ti panakairano ti Espiritu Santo. Kasta kumamit ken ka. Naimbaga-bigat ti amin kakabsat. No? Naimbagay-bagat, Father. Iti dahi ito yung aldaw, rambakan tayo ti may kadwapulo, ken talo, a Domingo ti kadawian na tiyempo, ken palagip ka tayo, nga iti dahi ito yung aldaw, sumati pa ng rambak tayo, ti panakasangay ni Apo Santa Maria, no? September 8. So nga, dumawat tayo ti panangibabait ni Apo Santa Maria, tapno ti kasta, may patumpal tayo amin, nga pagetan ti Diyos. No? Ken kasta pa Apo, nagiti may basa ti dahi tingal daw, intay amerisen ti connections na, no? Ti tema ni Apo Jesus, pinaimbag na, ti maysa nga umel, ken tuleng pa yun. Babaeng, ti pamati, ti karuban na wino, kailyan na. So intay amerisen da ito, nga pasamak, ken nagiti impalting ti Apo, kadagiti daduma nga may basa. Kadagiti gundaway kakabsat nga hantayo nga naipakat ti pagribingan tayo. Kaspud no nga pasurot na. Agraman dagiti nagkurkurangan tayo, bidtot tayo. Kang runana unay, ti personal nga basbasol tayo. Si papasnek tayo, dumawat ti pamakawan ti Apo, tapno may karitay amin nga grambak ti daytoy nasantuan a misteryo. Agkonfesarak, Iti Diyos sa manakabalin amin, anamars nakabasulat, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, isong agpapakaasya ken Santa Maria ngagnanayo na Virhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, te kakaasida kuma ti Apo tayo a Diyos. Kaasa na iti kumati manakabalin na Diyos, ket kalpasan ti panakapakawan na iti basbasol tayo,
ipanatayo ti biyag gagdanayan. Amen. Apo mga asika, Apo mga asika, Apo mga asika, mga asika, Kristo mga asika, Kristo mga asika, Kristo mga asika, mga asika, Apo mga asika, Apo mga asika, Apo mga asika, mga asika, when Apo mga asika. Gloria ti Dios ti kangatuan. Gloria iti Dios ti kangatuan, ket dito'y nagagapyan, kadagiti tattao ang imba ti pananagkemda, ibunan nagdaka, itandok nagkapagrupaban nagka, daydaya wen nagdaka, agyaman kamken ka, gapu iti naindaklan, at dayag mo. Gloria iti Dios, ikangatuan. Ako Dios na ilahitan nga ari, Dios Ama, aman nakabali namin, ket sika Apo mi a Jesu Kristo, bugtong nga anak ni Dios nga Apo, Cordero ti Dios, ken anak ni Ama. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Sika amang ikan, kadagiti basbasul ti lubong, kasyan na kami,
siksika o ako. Jesu Kristo tinasawa, siksika ti Apo, siksika ti kangatuan, ititimpuyog ti Espiritu Santo, itigoy ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, sinubot na kami, kaya't pinagbali na kami nga anak mo iti sidong ni Kristo. Kitay nakam kadiya po asi ayat. Pasingkidam kad, ti panangisaad mo kada kami iti sidong tinapaypayso awaya-waya. Kaya't iturong na kami, iti agnanayon at kinagasat. Gapumatlayan ken Kristo nga anak mo, ken Apo mi. Amen. Agtugaw tayo, ket dumngeg tayo si papasnek kadagiti maibasa. Umuna ang may basa. Dahito'y may basa na daw ti libro ni Propeta Isayas. Ibagayo kadagiti amin ang naupay. Di kayag butbuteng, tumured kayo. Umay na kay ispalen ti Diyos yu, ket umay na balsen dagiti kabusor yu. Makakitan ton dagiti bulsek, ket makangig ton dagiti tuleng. Aglagto ken agsalan to dagiti pilay, ket agpukaw to dagiti umel gapo iti rag-o. Agayos to ti danom iti letang, agbalinto adanaw iti numardarang akadaratan, ken nagubbog to ti namaga adaga. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Salmo responsoryo ti pagsungbat. Kararwak, idaydayaw mo ti Apo. Kararwak, idaydayaw mo ti Apo. Nagasat ti tao at ti Diyos ni Jacob ti katulungan na. Ket mangnamnamay ti Apo a Diyos na. Isu ti mangted tu istisya kadagiti mairurumen. Ken mangted ti taraon kadagiti mabisin. Wayawayaan ti Apo dagiti balod sungbat. Kararwak, idaydayaw mo ti Apo. Luktan na ti mata dagiti bulsek. Itanok na dagiti mailupit-lupit. Ayaten na dagiti nalinteg. Salakniban na dagiti gangan na sungbat. Kararwak, idaydayaw mo ti Apo. Dagiti balo ken ulila saranayan na. Ngem ti panggep dagiti managdakdakes lapdan na. Agnanayon ti panagturay ti Apo. Wen, osyon, agarin to ti Diyos mo iti amin a tiyempo sungbat. Kararwak, idaydayaw mo ti Apo. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Santiago. Kakabsat ko, kas mamati kini Apo tayo Heso Kristo nga Apo iti gloria, di kay mangidumduma. Kas pangarigan, aggiddan tinabaknang ken tinapanglaw at dumaray iti taripnong yu. Nagsingsing ti baknang iti balitok, ken nanggarwat iti napintas, idinto arutay-rutay tinapanglaw. No ad-adda abigbigen yu tinabaknang ket kunayo. Agtugaw ka ditoy anasayaat a lugar. Ngem kunayo iti napanglaw. Aktakter ka, wenno agdalupisak ka iti sa kaanak. Nagbasol kayon iti panangidumduma ken panangukom a maibatay iti dakes a pagwadan. Dumngeg kayo, ingungutek a kakabsat. Dagiti napanglaw ditoy lubong ti pinili ti Diyos tapno pababaknang ti pamatida ken taweden da ti pagarian nga inkarina kadagiti agayat ken kuana. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Tumakder tayo, panatiban na kay waragawag, tinasantuan ng Ebanghelyo. Pagsamuka kada kami, silawang at pampanunod mi. Ikatemnet ito adwami, isasagana kamanungging. Hintay amin ikanta, Alleluia, Alleluia. Hintay amin ikanta, Alleluia, Alleluia,
Hallelujah. Ti Apo ket ada kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Daytoy sumaganad na adaw tinasantuan ng Ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. Gloria ti may ken ka o Apo. Pimanaw na Jesus iti bidang titiro, nang likaw iti Sidon, ken sakop ti Decapolis, sa nagsubli iti danaw ti Galilea. Inyeg dagiti tatao ken Jesus ti maysa a lalaki at tulang kinumal, ket nagpakaasi da ken kuana, nga ipatay na ti ima na iti lalaki. Inya dayo ni Jesus ti lalaki, kadagiti tattao. Idi agwaywayas dan, insulat na, dagiti tamudo na, kadagiti lapayag ti lalaki. Kalpasan na, timupra, sana sinagid, ti dila ti lalaki. Tinangad ni Jesus ti lalaki, ti langit. Nagsinaay sana kinuna iti lalaki. Efata. Kaya't nasawen, maluktan ka, dago sa nakangag ti lalaki, kaya't nalawot. Kaya't nalawagan ti panagsauna. Imbilin ni Jesus, kadagiti tattao adida, ipadpadamag daytoy, iti siya sinuman. Ngem, no kasano, ti panangigunam-gunam na, adida isarsarita, adadapay, ti gagarda, amang ipadpadamag. Nagsidaaw, iti napalalo dagiti amin, anakangag iti daytoy adamag. Nagsaya at ket din ti amin nga ramid na kinunkunada. Pagdanggan na dagiti tulang kan pagsawen na dagiti umal. Kakabsat ti Banghilyo ti panakaisalakan tayo. Dayaw ti may ken ka o Kristo. Nubasahin tayo kabsat ti Ebanghelyo. No, halang iti Ebanghelyo ti tingal daw. Ti Ebanghelyo ni San Mateo, Marcos, Lucas, ken Juan. Masarakan tayo, tas Apo nga, ni Apo ti Kristo, kamapan ti na dumaduma nga lugar. Salang iti lugar, no teritoryo dagiti Hudyo, no diket uray pay, iti saan nga Hudyo, wino Samaritano, wino makuna tayo nga hintil. Di tsimpo ni Apo Isus, duwa lang ti klase nga tao di, dagiti Hudyo, kanagiti hintil nga saan nga Hudyo. No? So makita tayo na no kalpasan nga mapaimbag, kalpasan ti mission ti Apo, ti maysa nga lugar, adu dagiti tattao nga mangingawid kanyana, hangka nga agawid Apo, ngam kuna ni Apo, inakpay, mapanti sa bali nga lugar. Kiti kasabak, tinaimbag adamag, ken agasak met, amin nga masaksakit. Taiso, tinakabaunan kanyak. So ni Apo Isus, iso ti imbaon ti Diyos Ama, the first missionary in this world. No? Ket dayta Apo, para kadagiti amin nga tattao, saan laang para iti maysa nga grupo nga tao, maysa nga puli, maysa nga nasyon, no diket, para iti amin nga tattao. So nga kunay iti may kadua nga may surat, awan ti idumdumayo kuna ni Apo. No? Awan kumang may dumduma kada tayo, kakabsat. No? Impakita mismo ni Apo Isus, ngay tarigagay na ket para iti amin nga tattao, saan lang para iti amin nga kailian na. No? So nga kabsat dayta, ti muna nga puntos nga merisin tayo. Iso nga mawawagan ti simbaan tayo nga Katoliko,
No, Katoliko kahit nasuwen, universal. We have a universal intention that all people must be saved in Christ and through Christ. No? Dayay ti napintas nga tarigagay tayo. So nga welcome amin nga tatao. Uray anya ti kasasaad day ta nga pada ti tao. Baknang man we know na panglaw welcome amin iti relihiyon tayo. No? Han tayo nga idumduma ida. Nya ti panang idumduma ngay. Han tayo baga ti bukod ti nga bagi. Da kami lang ti maisalakan. Kapuinta da kami lang ti napaltingan. Ti kinapudno. Don't say that. Tano aramidim dayta, no ibagam dayta, saan ka nga mawagan nga Katoliko? No. Antay nga parisan nagiti daduma, da kami lang ti may salakan, da kayo, kasi kayo. No? Ada pa yung mga ibaga, iditsimpo ni Apo Isus. Hang kayo, nga may salakan, da kayo nga san nga Hudyo, tada kayo kit pinarsuan ni Apo Diyos ka pangsungrod, ti Apo iti impyerno. Abo, narigat day jay, ng pagsasaw. No? Da tayo nga Katoliko, welcome amin, no? Awan kuma, ti may dumduma, orean niya ti kasasaad, ti panagbiag na. Daya ti muna nga puntos na. Iso nga, paltiing ti Apo, imbaga na day jay. Mark chapter 1 verse 38, basahin nyo dayta, no? The Lord is always available to everyone, to anyone. No? Resya sino de jay. So, His intention is for all people. May kadwa. Nabasa tayo, nangigan tayo. Ti first reading, ti dayto yung aldaw. Ti muna nga may basa. Sadyay, particular, iti libro ni Propeta Isaias, Kapitulo 35, versikulo 5, niya kunana ijay, inkari ti Diyos Ama, nga makitanton, dagiti bulsak, makakitanton, kunana. Agsalanton, dagiti pilay, no? Makangagton, dagiti tulang, kan makasaunton, dagiti umal. Ket dayjay nga inkari ti Diyos Ama, babaeng, ni Propeta Isaias ket tinumpal ni Apo ti Jesucristo. Nangigan niyo tatay ti Banghilyo. No? Ni Kristo ngamin timbaon ti Dios Ama mismo nga anak na nga isutan nga ipakita nga nyaman tingkari ti Dios Ama idi tinumpal na babaen kini Kristo. Awan tingkari na nga haan nga tinumpal. No? So nga idi pinagsauna ti umal. No? Kaya di nakangag dagiti tulang. No? Sakbay nga napasamak dayjay kabsat. Anya tinakita yo ngay naramid niya po. Wino anya dayjay kayat ti Apo nga makita na sakbay nga garamid iso na ti milagro. Sino tinangyeg ti maysa nga tulang kinumal? Sino? Dagiti? La, ang kayo mga nagdengdengag samay. Ti Banghilyo. Sino dagiti nangyeg ti tulang kinumal? Kini Apo Isus? Dagiti? Kailyan na, dagiti tatao, karuba na. Nakita ni Apo Isus ti pamati dagito yung tattao. No? Pasimudag na kada tayo kakabsat. Na ipatag tayo kumadag iti kaaruba tayo. Oray na ti kasasaan iti kaaruba tayo, ipatag tayo da. Hangagapuanta, makatulong da no tiyempo tiriga tayo, no diket. Napatag ti tunggal tao, tatitunggal tao, insagutan ni Apo Diyos, tibiyag na mismo. Mabasa tayo ti Genesis chapter 1 verse 26 to 27. Na ti tao, itunggal tao, kit pinarswa na, nga kalanglangan na, agapuntay ni kana, ti special nga sagot, ti biyag na mismo, iso ka na patag ti tao. Hantay nga dumduma ko na,
Kung iti first point, halang ahantay dumduma, ipatag tayo pa ida. Nang runa ti pamatida, ta iso ti makatulong ka na tayo. Amen. Dayjay, kuma, ti ugali tayo. So, kahit pasimudaag na, nga papintasin tayo kuma ti relasyon tayo ti unag tigimong. Han kumanga na tayo ti balin nga instrumento ti panagsisina. No? Kitain nyo ti bangilyo tayo. Inagasan niya po Isus. Titulang ka rin umal, gapo iti pamati iti kailiana. Gapo iti pangasiya. Di bawat na kini Apo Isus. Magpagpakaasi da kini Apo Isus. Nga ipatay na kuma. Ti ima na kenkwana. Si kastalaon na iti tarigagay na iti karuba na. So, no basahin tayo ti Banghilyo kakabsa. No? Ni Apo Isus. Saan lang na paimbag ti masakit babaeng ti bukod na nga pamati. No, di na paimbag. Gapo iti pamati diti karuba da. Yeah. Ken, idi madama nga paimbagay ni Apo Isus, titulang kinumal. Inusar na pa'y, DJ, na insigudan nga practice da. We know, DJ, cultural practice da. No? Apay nga kunak day kasjay. Nga tinaramid na in kabil na DJ tamudo na iti, lapayag na. Nagtuprapay, idaduma. Makita tayo, nagiti pada tayo nga mangagas dita. Nagiti, kuhan? Ito ti, adin mo minsan tupraan na di tayo. O sa din mo tupraan na. Idaduma kat, dua-dua na pa yung masidag ka niya. Niya, kaya ito nga pa nagadunga laway ni kabil na ito'y kwa. No? Nga, that is, makuna tayo nga cultural practice. Ano Apo Isus? Uray awan kumaray jay, kat mabalin na, kabailan naman nga mangagas. Nga inusar na day jay, ta iso, ti ararami din dagiti panglakayan idi. Iso ti cultural practices da. So nirespeto ni Apo Isus, dagiti aramid. We know, inararamid, dagiti mangagas idi. No? Ngam, tikang runaan, no? Para kini Apo Isus, numakita na nga ti tao nga masakit, adaan pamati, we know, pamati, dagiti karuba na, agasan na. Okay. Sapay la kuma, ada pamati tayo, bukod nga pamati. No? Ken pamati, ti karuba tayo. May katlo kabsa, kalpasan, ti panang paimbag ni Apo Isus, dagiti tao nga, tulang ken umal, anya timbaga na, karagiti tatao, nga ada sa jay. Kunanad to'y, imbili ni Jesus karagiti tatao, di da ipadpanamag da ito'y, iti siya sino man, kunanad. Ngam, no kasano, ti panangigunang-gunam na, adi da isa sarita, adapay, ti gagarda, nga may ipadpadaman. Apay nga eh. Imbili ni Apo Isus da ito'y, da una, napakumbaba ni Apo Isus. Madina kayat nga pasundayag di kinaimbag nga inaramid na. Kasta katay kumamay. No adamat na imbag naramid to ti pada tayo tao, kasapulan pa iya, nga ipasundayag tayo. Hoy, siyak ti nangaramid ti kasta. Siyak ti kastoy. Hoy, di ba ti tao, kayat da nga mabigbig da, they want to be affirmed, they want to be recognized. But they have done something good to the other people. Hanga kasapulan. Dati minsahe ti Apo, agaramid kalata, ti kinaimbag. Ano nga tarigagain, nga mabigbig ka. Taamo ni Apo Diyos, itunggal, nasayaat, wino, kinaimbag, nga pakat mo, wino, inaramid mo, tinaldaw-aldaw. Gungguna na kanto, kakabsat. Dahita, kuma, ti ada, kanayan ti panuno tayo. Ngam, niya tinapasama. Numan pa imbaga ni Apostles. Numan pa imbilin na. Nga sa awan kuma. Di siya sino man ti pagbagaan nyo. Ad-ad dapay ti gagarda. Nga mangipadpadamak.
Imbag kit di, da, nasayaat nga, damag, timpadamag da. Di pa nang paimbag, titulang, kinumal. Nungay, no dakes, tipadpadamag mon. Daitan, timadi. No, kaguran ni Apo Diyos di jay. Kek, against the 8th commandment. Hang kadi? Nga di 8th commandment, Apo. Yan di 8th commandment. Saan ka nga, agsaksi iti, ulbod, winosa ang kagaramid iti, anyaman nga istorya nga mang pirdi, ti dayo, ti padamatao. So, ti bangilyo tayo. Okay lang, nung mga ipadamag ka. Ngam na sayaat, hang kumari jay, dakas. Anya ti awag tayo rito ti tao nga nalaing nga mga ipadamag ti dakas. Wino mang pirdi ti dayaw, ti padanatao, anya ti awag tayo di jay. Ha? Marites? Anya ti Marites? Chismoso? Chismosa ko na ni Manang. Haan? Marites, master of arts in relaying information through an exaggerated storytelling. No? Kahit nasuwan, masteral gayam day tapo. No? Ngam, nadagsan. Nadagsan nga basol day ta. Kapsat. Pagaro, tidaduma, nalaglagan lang day ta. No? Any transgression against the 10 Commandments, kung natin may isang theologian, is tantamount to mortal sin. Nadagsan day jay. So nga, likan nyo, nga garamid ti kasta. Kunayo, in fairness, adamat tinaramid na nga naimbag. No? Masansan, no, aladik. Barkada yung awan, ay iso ti pagpatangan nyo, nga da. Jay, ti alwadan nyo kabsa. Ket, ti maudi, no, dagito talo nga puntos na dito ti maudi kabsat dito bagak kada kayo, ni Apo Santa Maria, iso ti kalaingan, nga mangibabait kada tayo. No? Isunat na espirituan nga inatayo. So nga kumamang tayo kinkuha na. Amin nga kasapulan tayo, ti panagbiag tayo. No? Dumawat tayo kini Apo, babaen ti panangibabait ni Apo Santa Maria. No anyaman, tinapintas nga tarigagay, ti bukod tayo nga inad, ti lubong. Napinpintas pa iti tarigagay na, para kada tayo amin. Iso nga bigbigin tayo iso na nga iso, ti inatay amin. So nga mawagan iso na pa nga, the Mother of God, iso ti kagura ti dadu mga tao, di lang nga mapampanunot, no apay gurgurain da. What's wrong? Na ibigbigin tayo iso na nga iso ti ina, ti Diyos. As far as Jesus Christ is God, I would say, Mother Mary is the Mother of God. No. Di daduma, it's illogical kung kunati daduma. No. It's beyond logic, actually. Dito man, ti bigbigin tayo kabsat. No? Ni Apo Santa Maria, nila, kalaingan nga mga ibabait kada tayo, kalaksidan ni Apo Isus. Kumamang tayo kinkuha na. Bigbigin tayo isuna. No. Ken ti maudi, kaya maudyan na, ita, ti foundation anniversary, ti Society of the Divine Word, we know SVD, Societas Verbi Divini, the congregation me, founded by Saint Arnold Jansen, no? And Saint Joseph Prenadimits. Dahito po, ket iti dahito yung aldaw, rambakan mi ti 149th foundation anniversary. Ti basit nga storya na, ti founder mi di, no? Ket, iti 1875, no? Sakbay nga nangibaon, ti missionaries ti na dumaduma nga lugar ti Tirualubong, ket addaday jay problema ijay Germany, nagbaitan iti Netherlands, culture camp nga kunada. Talaga nga ada problema ijay ket tiltiliwinda dagiti religyoso, dagiti
missionaries, no? Idi, no? Nga hanga nagsardeng, nga may waragawag, tinaimbagadamag ti founder mi, nang ibaon kit di, ti missionaries throughout the world. So nga tayo kumamit kasjay. Uray niya ti problema, nga malakam tayo, no, mapadas tayo iti urag tigimong, no? Han tayo nga agsardeng, nga may waragawag, tinaimbagadamag. Rugian tayo, iti pamilya, kinitigimong. Dayta, ipageta niya po Diyos. Ngayon, agbalin tayo lata, nga epektibo, nga missionary ti Apo, nga kas kini Apo Isus, nga the first missionary, no, talikudan tayo, ti bukod tayo nga bagi. Babayan, ti panagbabawi tayo, kada ti basbasol tayo, tapno agbalin, agnaid, ti Espiritu ti Apo kada tayo. So we must always be nourished by the Word of God and the Eucharist in such a way that we could participate in His mission. Dahil takuma, ti tarigagay ti amin. No. While we are still living in this world, while we are still participate in God's mission, let us try to let the Holy Spirit indwell in us by humbling ourselves to acknowledge our shortcomings and failures before God and say to Him, Lord, use me for the glory of your name. Amen? Tumakder ti amin. Mamatyak, at imao ti aramid ti Espiritu Santo, inyanak ni Santa Maria Virgen, nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato, nailansay ti krus na tay ket na itanem, imulog tayan dagiti natay, nagungar ti may katlungal daw, imulit sa dilangit, ket situtugaw ti makanawan ti Diyos Ama, manakabalin amin. Agapuntos sa diyay nga may mangkong kadagiti sibibiyag ken kadagiti natay. Mamati akmet Espiritu Santo, pachikmet ti Santa Iglesia Katolika, ti panagrinano dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbasol, ket adantumet panagungar ti bagi, ken biag ngagnanayon. Amen. Ti aramid ti Diyos saan nga kas kadagiti aramid tayo. Naanos ti Diyos ken naasi. Agnanayon ti panagayat na ngarod ti kinakapoy tayo ti pakumbabatay ngagkuna. Apo, iturong na kami iti dalan ti kapya. Apo, iturong na kami iti dalan ti kapya. Tapno itultuloy nga ramaten ni Santo Papa dagiti obispo ken papadi, ti sagot dagiti saad, bileg, influensya ken diturayda mangisuro, tapno agtalined daan na pudno a pastor dagiti mamati. Kumararag tayo iti Apo. Apo, iturong na kami iti dalan ti kapya. Tapno saan kumanga buswen dagiti opisyal ti gobyerno ti posisyon da, ngem aramaten daket di apagserbi iti kaduan, nang runa dagiti napanglaw, masakit ken agkasapulan. Kumararag tayo iti Apo. Apo, iturong na kami iti dalan ti kapya. Tapno maited ti grasya ti panakapaimbag kadag ti kakabsat tayong agsagsagabay ti sakit. Ket mamiris ken mariknada ti panakiranod day ti pagarian ti Diyos. Kumararag tayo iti Apo. Apo, iturong na kami iti dalan ti kapya. Tapno agbalina pagtuladan dagiti trabaho ken balikas dagiti misyonero dito'y pagilyan tayo. Ken dagiti gangganayat adaga, iti kasta umadu dagiti tattao ang mga klon, tinakristiyanwa na panagbiag, kumararag tayo iti Apo. Apo, iturong na kami iti dalan ti kapya. Tapno sumrek ken dagiti napanen iti sabali a biag, iti pagarian ti Dios, ket awaten danteg na nayo na kapya ken kinaragsak, kumararag tayo iti Apo. Apo, iturong na kami ti dalan ti kapya. Iyab kastemet as ulimak, aming gadawatin tayo personal kini Apo Diyos.
patgam dagiti dawat mi Apo, ket papigsain na kami ngagbiag, kas napudno nga dalan. Dawatin mi amin dagitoy, akararag ken ka, nga mami itinaga ni Kristo nga kabsat ken Apo mi. Kabsat, at datayon ti may kadwa paset, tinasantuan na misa. Kawis tayo, nga gisagana, ti sagot ayat tayo, Idatun miken ka, Apo, sagot mi anak mo, agyaman miken ka, managparang nga Ama, tem asang tinapay pasan tuwem kuma, kenday tuy arak ngay taida tumiken ka, ket sapay na kuma, tamay kariday ti padaya, apan supapak mit kinadungom o daytoy tinapay pasan tuwem kuma, ken daytoy arak ngay taida tumiken ka, ket sapay na kuma, tamay kariday ti padaya, abang supapak mit kinadungom o Ama. Idatun miken ka, Apo, nagragsak mi nga anak mo, pagyaman miken ka, managparapon nga Ama, awaten pasan tuwem daytoy tinapay pasan tuwem kuma, ken daytoy arak ngay taida tumiken ka, ket sapay da kuma, tamay kariday ti padaya, abang supapak mit kinadungom mo Ama. Kumararag tayo kakabsat, tapno na ito'y daton tayo, makayaayo ti Diyos Ama manakabalin. Amin. ti Apo, awaten na kumaday ito'y daton, kadagita imam, ket may paaya pagdaydayawan, ken pagagloryaan tinagan na, ken kastamet ti pagimbagan tayo, ken ti kadagupan, tinasantuan nga iglesia na. O Diyos sa puon ti ayat ken kapya, ipay mo kadi Apo, tumiso, ti panakaidaydayaw mo, babaen dagitoy daton mi. Ken, may kaysa kam si pupudno ken ka, babaen ti panakiranod mi, iti daytoy Santa Misa. Gapumatlayan ken Kristo nga anak mo, ken Apo mi. Amen. Ti Apo ket adda kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Itag-ayo dagita puspusoyo. At dada na si tatagay ti Apo. Agyaman tayo, iti Apo at Diyos tayo. May kari ket rumbeng. Punuunay may kariket rumbang, anong may kitpakaislakanan mi. Anda kami ti amin at tiyempo kendiso. Agyaman kam, ken ka nasantuan nga ma, gapo ken Isu Kristo ngay ayatam nga anak mo. Isu ti verbum ket gapo ken kuana. Inaramid mo dagiti amin nga da ket isupay timbaon mo, amanubot ken mangisalakan.
Nagbalin na tao, babaeng ti Espiritu Santo. Katimpas nga ni Birhen Maria. Inyo nat nalagiti iman di ang tutuok tapno perme kenani patay. Kini parangarang na ti panagungan. Iti kasta tinumpan na tinakim mo. Ket kinunod natin na santuan nga ilingag paiken ka. Anan sata makinanggay kami, kadagiti angeles, ken kadagiti amin na sa santos, amang ibunanag, kadagiti pakadadayawam, kati may sa timag ikantami. Santo, Santo, Tiyapo, Diyos dagiti amin na paswa, ti langit ken daga napnuda, iti pakailan yawa. Sana titigan nga tuwan, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Usana, usana, itigan nga tuwan. Pudnunay Apo abig ka kinasanto, kitsika tugubuayan ti amin na kinasanto. Dawati mi nga ron ngipay mo ti Espiritum, amang pasanto ka dagito yadaton tapno pagbalinem, kitipay mo ida kada kami, abagi kindara ni Apo mi a Heso Kristo. Isuy di sakbay yawat na, asya ti bagina tapno tutuok na ngalay ti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sa nainted, kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain niyo, kitmang kayaman iti daytoy iti bagik, isumay yawat to, amay paay kada kayo. Kastamet na kalpasanday di panangrabida, nangalay ti kalis nagyaman manan ken ka, sa nainted, karagi di disipulos na ket kinunana. Alain niyo, kituminong kayaman iti daytoy iti kalis ti darak. Darat ti baruken nagnanayo na tulag, isumay biat tumaypay kada kayo, ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbas. Aramidin niyo daytoy a pangilaglagi piyo kanya. Kakabsa ti waragawag tayo ti misteryo ti pamati. babaen ti krus mo, Kening kapanakungan, inakamin sa sa nga lubungan, inakamin sa lakan, mangubuti sa nga lubungan. amay tingarod panangilagip mi ti papatay kay panagungan ni Kristo, idaton mi ken kaapo ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam, ken kataimpay mo may kiri kami, nga da dito'y saklang mo kita agserbi kam ken ka. Dawatin mi Apo, tada kami makirano ti bagay kendara ni Kristo, pagkaykaysay na kam kuman, ti Espiritu Santo. Laglikip ng gadapo ti iglesyam, ana isaknap iti sangalubungan, ket parayrayam tayat na, ana Diyosan. Laglagi pemet ni Francisco Santo Papa mi, ni Marlong Arsobispo mi kinagiti amin na papadi. Laglagi pimpayapo dagiti kakabsat mi, mamaturog, sinanama iti panagunga danto, inamin dagiti pimusayan, iti sidong takaasim. Awating kanidapo ti sidong taranyag mo, pagkakitaan da ken ka, iti rupan-rupa.
Dawatin mi Apo ti pay mo metakasim kada kami dito'y natanakimisay. Kana kami Apo, ti nananay nga kirid kimpigsa nga kasapulan mi, tinaldaw-aldaw panagbiag mi. Ang kastamet Apo ramidim kumami karikamamin, itiag nanayon na biag. Ket makiranod kam, kinanggasatan rin Maria ngay nati Diyos, kadagiti naggasat nga apostoles, ken kadagiti amin na sa santos. Isuda nakapudno nagserbe ken kaditi daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, amang itantanok mga dayaw ken ka, gapo ken Isu Kristo, nga anak mo. Itagay tayo dagiti ima tayo kakabsat, kas panang bigbig tayo, talong nga persona ti may sa Diyos. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iruknoy miken ka, man nakabalin nga Ama, ti amin na dayaw ken Gloria, iti agnanayon nga awanting gana. Pagkabsat kas may nga pamilya ni Apo Dios, ang tarigagay nga agbalin nga pudno nga pasurot na dumawat nga rod titulong, tinelengitan nga ma, babayan di pa nagkadta tilwalo, ngayon suro ka na tayo ni Apo Isu Kristo. Madaydayaw kuma, tinagan mo, dumping kuma, di pagayam manumpa kuma, tinakem mo, dito'y taga. Sa dilangit, item kadakam, ti aldaw ito'y ti kanen mi, itiba tinayon nga aldaw, kasme pamakawami kadagiti nakabasul kada kami tinakame baybayan ng manugot ki suli suketi sa lakang nakang ketiti dakes. Dawati meken kapu ti salaka na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdumkad asya ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaen ti panulong takaasim kada kami kang kanayon kumalay nga ti basol mailisi kami. Kiniti amin na riribok may kanawa kami, kabayatan di panungururay mi, iti kinagasat na namnamahin mi, kiniti ay ni Isu Kristo, anang isalakan kada kami. Ako kuam tituray, panakabalin kindayaw, ti agnanayon, adinto agsarday. Uwa po mi Isu Kristo, kinunam kada ti apostolis mo, kin kada kami na iti nakimisa, kapya ti batik kada kayo, kapya gapu kanya titid ko kada kayo.
Apo, saan ka dagiti basbasol mi iti mingam do di kiti pamati ti iglesyam. Itkas menurut ti pagatami paimukad sa asiken kuan, ti kapya, panagkaykaysa. Ti maya ti kinawatan ti unag ti pamilya ang kastamet ti gemo. Ti panang protekta ti dayaw ti tunggal maysa, kati panang parikna ti pakasikna ni ti karuba. Apo si kati agbiag kinagari, iti agnanayon ngawan ti ingganam. Kakabsat ti kapya ti apo kang kanayan kumangada ti tunggal maysa kada kayo. Ipay tayo man ti pudnong kablao ti kapya ti tunggal maysa. Basbasul ti lubong, ako mga asika, Cordero ti Diyos sa mangpunas basbasul ti lubong, ako mga asika. Cordero ti Diyos sa mangpunas basbasul ti lubong, item kadakam ti apya. Kakabsat at ti Cordero ti Diyos at ti mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat agiti naiban iti padaya iti Cordero. Apo, jak may karingom may kakanyak, ngem ti may salay nga saom, mapaimbagton ti kararuak. Pagkikindara ni Kristo panit kumati biyag na ganay. Jesus, may ka, ito'y puso kag naet ka. Ikutan to'y biyag kukin kararmat, tapno diyak to may sinaken ka. Iturong nakadua po, tarabaye maladay to'y numo. Tapno at serbiya ka si pupun mo, aging gatungpal to'y biyag ko. Tati ayat mo, isuwa po tibiyag ko, eti asim, isuwa po tikiret ko, eti bilin mo, isuwa po tibagnos ko, nga agturong kinapudno. Tati ayat mo, isuwa po tibiyag ko, eti asim, isuwa po tikiret ko, eti bilin mo, isuwa po tibagnos ko, nga agturong kinapudno. Sila umaputo'y panunod ko, makirdem ka dito'y nakem ko. Ngagem ako dayto'y kinaturapay ko, titalek ko ken kaitatong ko. Iyawat ko ken katiyamin ko,
nagdalek-laeng ken ka Apo. Tati ayat mo isu Apo tibiyag ko keti asim isu Apo tikiret ko keti bilin mo isu Apo ti magnus ko nga agturong kinapudno. Tapi ayat mo isu Apo ti biyag ko keti asim isu Apo ti kiret ko keti bilin mo isu Apo ti magnus ko nga agturong kinapudno. O Apo Jesus, sumay ka. Dito'y puso kang naed ka. Ikutan to'y biyag bukin kararwan. Kapnudyak to may sinaken ka. Iturong nakadua po para bayem maladay tuinumo hapnuat serbiya kasi pupuno aging gatong patu'y biyag ko tati ayat mo isu Apo ti biyag ko keti asin isu Apo ti kiret ko keti bilin mo isu Apo ti magnus ko agturong kinapudno. Ayat mo isu Apo ti biyag ko keti asim isu Apo ti kiret ko keti bilin mo isu Apo ti magnus ko nagturong kinapudno. Siyak ti silaw, ti lumong, kunati Apo, ti sumurot kanyak santo anasipnget ti pagnaan na, no diket adanto kenkwana ti silaw ti biyag. Tumakder tayo kakabsat. Apo, tartaraunan, ket biyagay na kami babaeng ti saom, ken ti tinapay anay langitan. Ipay mo kadi Apo tadagitoy na indaklan nga parabor ti anak mo. Iranod da kami adi agrisat iti biag na na Diyosan. Gapumatlayan ken Kristo ang anak mo ken Apo mi. Amen. Agtugaw tayo pay no ada pakam mo. Kadagiti CWL, Apo, agbati kayon to kalpasan da ito'y amisa. Gapunta birthday ni Apo Santa Maria, no, Mama Mary, ket ada kada kayo no kasano nga may pakita yo ti panagraem ken kuana, no, malpas ti misa kabsat niya. Tumakder ti amin. Ti Apo ket ada kada kayo,
Kasta kumamit ken ka. Binisyo na kay kumati manakabalay na Diyos, tinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Nalpasin ti misang kayo ti kapya, kinayat, ken idaydayaw yun ni Apo Diyos, babaeng tinasagraduan ng panagbiagyo. Agyaman tayo di Diyos. Ato'y kamamino Maria, siraraem dito'y saklang mo, ay to'y apang kablaw miken ka, denggem inanadong mo. Ato'y kamamino Maria, siraraem dito'y saklang mo, ay to'y apang kablaw miken ka, denggem inanadong